Malɛ nyɔk ji̱ kua̱r Kuɔth, ci nɛ yɛ nyɔk cul jɔk kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn wä kɔn thi̱n. Ruacɛ kɛ The Millennium on the Earth, kiɛ run ti bathdɔɔr kɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Canɛ ŋi̱i̱ni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ bä canɛ kɛ liŋ kɛ diɛnydan kɛ jɛn lesson ɛ wäl diɔ̱ɔ̱kdiɛn. So ŋu nɛy com yɛn, com nɛy yɛ ɣöö lapɛ Bible kun kɛɛl kɛ kɔ, jäl kɔn rɛy ŋi̱i̱c kä mɛmɛ kɛ thuɔ̱kdan kɛ jɛn quarter te kɔn thi̱n ɛ. Ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. So kɛ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ dämandan ni David, jɛn bi kɔn nyɔk kɛ luäk ɔ bi kɔn nyɔk kɛ cul jɔk. Kɛ ɣöö bɛ kɔn bɛ lar min bi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ run ti bathdɔɔr kɛl after ci Kuääran ni Yecu Kritho cɛ ben kä cɛ nɛɛkɛ, cɛ kɛ ben naŋ nhial. Ciök in tit kɔn kɛ wi̱dan jɛn ŋot jɛ kɔn kɛ News ciök 21 bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛnɛ bɛth in ŋuandiɛn, tëëkɛ hope mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ tëëkɛ ŋa̱th mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi kɛmɛ kɔn ɔ cäŋ ti kɔn rɛy rikni cäŋ bi ti diaal ti bikɛ tuɔɔk. Yes, ba mer nyin kɔn bi gua̱a̱th ben kɛ bi kuɛɛr Kuɔth bɛ kɛ yik poc. Kɛ gua̱a̱th mɛ dämandan ci nɛ i̱ ciöl yɛn i̱ yɛ Kuɔth ci lɔcda tɛth kɛ ti gua̱a̱th mɛ kɛ nɛ kɛɛl. Thank you. Ya, cä Kuoth lɔc liak ɛlɔ̱ŋ Sister Nyɔɔn, kɛ ɣöö cɛ Kuoth kɔn nyɔk nööni kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. A liak tekɛ Kuoth kɛ ta̱a̱n ci kɔn diaal ciöl kɛ jɛ. Ya, cäŋ walɛ kɛn mɛ gɔaa yɛ ɛlɔ̱ŋ cɛ ni kɛ jɛn cäŋ gua̱a̱th ɛ cua. Ya, kä ni̱n da̱ŋ rɛw tëë ci duɔth jɔk tëë dɔ̱ŋ ci raan duɔl liŋ ini. Walɛ bä kɔn kä cäŋ in ca gɔ̱r run ti ki̱th kɛl kiɛ run ti bathdɔɔr kɛl. Ya, min ca kɔn la duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛn cäŋ ɛ rɛwdɛ mëë ci duɔth jɔk kɛ kui̱ ben Yecu ca lat kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ dup diaal ti gɔw. Duundɛ ɣän tɛɛ ci nyuuth kɔn mi nyɔk lɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ run in ti bathdɔɔr kɛl kiɛ run ti ki̱th kɛl ti bi ɣɔw bɛ te däkä mi jiɛk kɛ jɛ la wi̱ny muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱nɛ. Ni ji̱n ɣɔn jɛ kuɛn di yɛ kuɛn kä Nyuuth ciök 20 bɛth 1 kɛnɛ bɛth 2 lɛr kɔn ɣöö kä cua jiɛk Kuɔth mi bee piny nhial nɛn a di tetdɛ kɛ lɛɛp kɔkɛ mi thil piny kɛnɛ kuat mi dhok dhok. Kä cuɛ nyaŋ käp ala thɔl i̱ wal min la gua̱n jiäkni kiɛ Cɛytan. Kä cuɛ jɛ yan kɛ run ti bathdɔɔr kɛl. Pan. A liak mi di̱t wäkä ji̱ Kuäär nhial kɛn piny Kuoth gɔɔyäda. Kuäär in te kɔ̱a̱c lɔaac kɛn nöŋ thil pek. Kuec ni nöŋ jɛn cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn nɔŋ ni gua̱di̱n ɣöö bi yiër min gua̱ jakä jäl rɛy cäri kɔ. Bä ni luɔk gua̱di̱n kɔ bä ni bo̱th jɛn tam ni lat kä bakɛ liŋ ni mɛ. Ba tɛth kuec kɛl ni cudi cu Kuäär ni. Amen. Amen. Kɛ kui̱c mɔn walɛ ci nyuuth kɔn la duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ kɔn nyɔk mi liŋ kɔn ɛ gɔaa. Ɛn ɣɔw wi̱ny muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱nɛ mi Yecu mi ci jɔɔc kɛ kɔr kä min canɛ ben Yecu Kritho ci kɔn ɛ ŋa̱c ni ɣöö cɛ nɛɛkɛ diaal cɛ kɛ naŋ. Ɛ ci wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ cɛ thil ram mi dɔ̱ŋ mi ŋot kɛ tik mi ka̱n jiɛc kä nɛy diaal ci li̱w rɛy Yecu Kritho. Min ca lat kɔn kä Nyuuth ciök 20 bɛ cua jɛn gua̱a̱dɛ. Ta̱a̱ mi tekɛ ɣɔw ca lat kä Isaiah ciök 14. Kuɛ la bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ya ko ɛn Bible mi ruacɛ kɛ kɔn, ma kɔn cua ŋäc ci Bible cɛ ruac ɛn walɛ. Run ti ki̱th kɛl kiɛ run ti bathdɔɔr kɛl kä ta̱a̱ la kɔn kuɛn jɛ kɛ thok Nuɛɛrä. Kɛ run ti ba thuk wi̱nith kä ɛŋu bi tuɔɔk rɛydiɛn ɔ? Ci Bible lat diɛn. Isaiah ciök 24 kuɛ la bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Cɛ lar ni ɣöö nɛnɛ bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n dak ni kɛɛliw. Bɛ te ni baaŋ ɛ la day. Ɛ Kuoth Nhial la ruac ɛmɔ. Kɔr min ci Kuäär Yecu jɔɔc nhial cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ naŋ tëë mi bi tuɔɔk kɛ kɔr min ca lat ruac go̱o̱kä kä Isaiah. Ca nɛy diaal ni ci li̱w jiɛc kä ca tin tëk ca kɛ gɛɛr. Bikɛ wä ro̱l nhial kɛ Kuäär ni Yecu kɛɛl min ca gɔ̱r Thessalonica in nhiamdiɛn. Ciök 4 bɛth 6 cɛn go̱r di ba̱ny jɔr cɛn kuɛn. Thessalonica in nhiamdiɛn. Ciök 4 bɛth in 11. Ciök 4, sorry, ciök 4 bɛth 16 kɛnɛ bɛth 17. Min nhiamdiɛn ci mɛrɛ wä dɛ min nhiamdiɛn ciök 4 bɛth 6 kɛnɛ bɛth 17 tëëkɛ ruac mi gɔaa lo̱ŋ mi cum cum mi ca lat kɔn gua̱a̱th mɛ. Ca lar ni wä nɛnɛ jɛn ni kä bi Kuäär puɔ̱nydɛ ben piny nhial kɛ rɔ lɛɛrɛ kɛ jɔw ciötdɛ jɛ kɛ nhial. Indeed. Kɛnɛ jɔw ka̱ŋ Kuɔth kä bi nɛy tin ci li̱w rɛy Kritho rɔ jiɛc kɛ nhiam inɔ. Ba kɔn tin tëk tin ca ba̱ny piny cu kap nhial kɛ rɛy pua̱a̱r kɛɛl kɛ nɛy tin ci li̱w. Banɛ wä rum kɛ Kuäär ɛ jɔam Kɛnɔ banɛ cu te kɛɛl kɛ Kuäär ni Yecu amäni cäŋ kɛl. Nɛmɛ tuɔɔk rɔɔdɛ kɛ gua̱a̱th Yecu jɔɔc kɛ jɛ rɛy puɔ̱ɔ̱rä. Ben Yecu rɛy puɔ̱ɔ̱rä bɛ nɛy diaal tin ca riɛmdɛ nhɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal bɛ kɛ gɛr. Bɛ kulɛ kɔn tok kɛ nɛy tin ci li̱w, bɛ nɛy tin ci li̱w diaal bɛ kɛ jiɛc. Mi wee nɛy tin ci li̱w jiɛc bɛ kɛ gɛr, bɛ nɛy diaal in tiek bɛ kɛ cu nyɔk mi rial kɛ kɛ, bɛ kɛ mat kɛɛl kɛ nɛy tin ci li̱w. Nɛmɛ ɛ jɛn mi tuɔɔk kä nɛy tin ca kɛn kɛ ben Yecu Kritho rɛwdɛ. Kath rɛwdɛ mɛn bi tuɔɔk kä nɛy, bi dɔ̱ŋ ni thiec kä mɛn bi kä ŋu bi tuɔɔk kä nɛy tin ka̱n kɛn. Ji̱ nyuɔ̱ɔ̱ni ŋu bi tuɔɔk kä mɔ? Mɛn bi tuɔɔk kä nɛy ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Ci go̱ŋ ni Jeremiah jɛ lat kä cuɔ̱ɔ̱c jɛ 25 bɛ 33. Cɛ lat ni go̱ŋ ni Jeremiah ni wä nɛ. Kɛ ram mi thil ŋak kɛ Kuoth bɛ dhil li̱w mi Yecu jɔɔc rɛy puɔ̱ɔ̱rä. Nɛmɛ ɛn te jiɛn kɔn kɛ bi kɔn kulɛ wä kä run tekɛ mɛn la run ti ki̱th kɛɛl kɛ run ti bath dɔr. Ruac mi ci ruac a lat a Jeremiah mɛ kä ci wä jɛ 25 bɛ 33 ca wä nyɔk lat bä nyuuth kä ciök kä 14 bɛ 17. Mɛn dɔ̱ŋ ci kɔn kuɛn bä kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Bɛ 17. Lɛr ni kɔn nööŋ nɛnɛ kä cua jiäk nhial nɛn cuŋä rɛy ca̱ŋ kä cɔɔlɛ di̱t nhial tin pɛr kɛ jɔw mi di̱i̱t. I̱ bia duɔl rok kɛ kui̱ mi̱eth Kuɔth Nhial, Kuɔth in di̱i̱t. Kɛ ɣöö bia ri̱ŋ kua̱ri ben cam kɛnɛ ri̱ŋ kua̱ri rɛm, kɛ ri̱ŋ gua̱a̱thni köör kɛ ri̱ŋ jiöŋ kööri kɛnɛ ji̱kiɛn. Kɛ ri̱ŋ nɛɛni diaal, nɛy tin lɔr kɛnɛ kua̱a̱ny, nɛy tin tuani kɛnɛ tin di̱t. Kä cua ley kɛnɛ kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n kɛ rɛmkiɛn nɛn ca rɔ dol kɛ ɣöö bikɛ ko̱r tɛr kɛ ram min ko̱r jɔɔc jiök tɔrɔk kɛnɛ rɛmdɛ. Kä cua ley kɛp kɛɛl kɛnɛ gök mi gua̱n kacä min ci nyuuthni la̱t nhiamdɛ tin mɛt kɛ nɛy tin ca biɛl a jek kɛnɛ nɛy tin pal kɛ cätdɛ. Kɛn rɛw ti̱ti̱ cua kä yuɔr yiër mac mi waŋ kɛ wäl mi keny ŋuɛnydɛ. A tëkɛ bɛ 41. Kä ca tha̱a̱ŋkiɛn tin ci duɔth ŋuɔ̱t kɛ thɛp ram min ko̱t jɔɔc jiök, kɛ thɛp ram min ko̱t jɔɔc jiök tɔrɔk. Ɛ jɛn thɛp in bä raar thokdɛ kä cuɛ di̱i̱l, cuɛ di̱i̱l nhial riɛŋ, kä cuɛ di̱i̱l nhial riɛŋ kɛ mi̱eth ri̱ŋkiɛn. Dee kɔn ŋuan lat kɛ jɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ ban mi go̱o̱r kɔn. Kɛ ɣöö dee kɔn ŋi̱i̱cni ŋuan lat kɛ gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö ci ŋi̱i̱cdan cɛ bi bɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Banɛ jɛ ŋa̱c i̱ ri̱ŋ nɛɛni diaal, ri̱ŋ nɛɛni diaal tin thil ŋa̱th kɛ Kuoth bikɛ dhɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ ni kɛ di̱r. Thil ram mi dɔ̱ŋ mi bi duɔth kɛ tik ram mi thil ŋa̱th kɛ Kuoth. Ŋot Jeremiah mi wi̱i̱ lat jɛ. Jeremiah ciök 4 bɛ 43. Dee kɔrɔdan nyɔk mi rep kɔrɔdan thi̱n. Kɛ ɣöö nɛy diaal tin thil ŋa̱th kɛ Kuoth ci kɛn bi ŋot kɛ tik wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi wä Kuäär Yecu wä jɔɔk. Nɛmɛ jɛn in cɔl kɔn kɛ i̱ dak in di̱i̱t. Dak in bi dak kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ te kɔn thi̱n ɛn te gɔɔydɛ ni ɣöö tik na jal jɛ, ruac na kä lat kɛ jɛ. Ɛ cäŋ ɛ jɛn cieŋ mi ji̱ ɣöö ni ji̱kɛ ɛ tik kɛnɛ kän mi li̱w. Ɛ dɔɔ ca ŋot kɛ mi gɔaaɛ. La jɔɔcɛ la mi ca dɛk. Kä Jeremiah ciök 4 bɛ 23 wä 26 ŋot ɛ lät ɛ kɔn ruac mi pɛɛr kɛ mi ci kɔn ɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lar ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn i̱ kä mëë cä wi̱c muɔ̱ɔ̱n guic, cuɛ thil mi te thi̱n cua day. Kä cua nhial guic, kä cuɛ thil buay. Kä cua pɛm guic, cua kɛ nɛn lathɛ kɛ. Kä cua kɛ nɛn wä kɛ nhiam kä luny kɛ jɔk. Kä cua guic, cuɛ thil naath kä ci diit nhial diaal bä bar. Kä cua guic, cua mun in gɔaa nɛn ca ni dee dɔaar. Kä cua wi̱i̱ kɛ diaal nɛn cikɛ dak nhiam Kuɔth Nhial. Nɛmɛ ɛ jɛn ta̱a̱n bi tekɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ gua̱a̱th Yecu jɔɔc rɛy puɔ̱ɔ̱rä. Nɛy diaal in tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in ca cak a Kuoth. Mɛni tin diaal in ca la̱t kɛ te nath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛni nyin cäkɛ diaal in kɔ̱kiɛn cikɛn bi te guäthnikiɛn. Buay thilɛ jɛ, thilɛ buay bi ŋoth thi̱n. Ɛn te cäŋ mi lɛpɛ mɛ, lɛpɛ kɛ kui̱dä kɛnɛ kui̱du. Gua̱a̱th in liip kɔn Kuäär ni Yecu kä te kɔn kɛ ŋa̱th ɛn ɣöö bɛ luny jɔk bɛ kɔn bɛ luɔ̱k. Gua̱a̱th in ci Kuoth kɔn moc kɛ baŋ kɛ ɣöö bɛ kɛ rep bɛ tiek kɔn kä ban ruacdɛ bɛ kɔn nyuak kɛ ni kɔ̱kiɛn tin ba rɔ̱dɛ rialikä kɛ ɣöö bikɛ liɛp kɛ bikɛ liɛp kɛ kui̱ ben Kua̱r ni Yecu. Ci jɔm puɔ̱tdɛ bi ŋuɔɔk, jɔm in kɔc kɔc in la yiëë kɛ kɔn kä ci cieŋ lɛpdɛ cɛ bi guut, lɛp in gɔaa in la pa̱ny kɔn moc kɛ buɔ̱m. Ci buaydɛ cɛ bi bath. Ci pi̱w ci kɛn lunydiɛn bi ka̱p cuɔ̱ŋ. Duundɛ mi wä Yecu wä jɔɔc ɛ naŋ ɛ nɛɛkɛ. Thilɛ luɔt mi dee lɛp kɛ cieŋ, kä thilɛ luɔt mi dee puɔ̱t kɛ jɔm, kä thilɛ luɔt mi dee ŋut kɛ pi̱w. Ɛ lo̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jiääk ni kɛ jiääk in thuɔ̱k. Nɛmɛ ci Jeremiah kärɔa ci lat. Mi ci pi̱w te thi̱n, ci jɔm te thi̱n, kä ci cieŋ lɛp. Kɛn diaal la tëk tin tuɔmɛ kä tin ci Kuoth kɛ rial kɛn wän kɛ kui̱ cakɛdɛ ɛn ɣöö bikɛ rɔ luäk kɛɛl. Cieŋ luäk ɛn tin diaal in tëk mɛn in dee jiɛn jakä kä kɛ ɣöö bikɛ lɛɛl. Jakä pi̱w bä kɛ ɣöö bikɛ lo̱ny kɛ ɣöö gua̱a̱th in cikɛ wä nhial la tul kɛ ɣöö luny piny la pi̱w. Mi cieŋ bath a cɛ thil cieŋ mi lɛ lɛp. Ci pi̱w ci kɛn bi ŋuth thi̱n kä ci nyin wec muɔ̱ɔ̱n tin tɔ̱ɔ̱c tin ciɛk ci kɛn bi ŋuth kɛ mi tek thi̱n. A liɛŋ mi di̱t wä Kuäär ni Kuoth kɛ ta̱a̱n cɛ nyuɔ̱th kɔn. Ci jɛn ɛmɛ kärɔadɛ ca lar ni ɛ gök ni Yirmaya. Ŋot ɛ bä ci gök ni Isaiah ruac mi cieen ɛmɛ bä. Cɛ nyɔk ɛmɛ latdɛ jɛ min ci kɔn ɛ kuäär ni mi daan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ te ni baaŋ ce̱tkɛ min ci Kuäär ni Kuoth lar. Mun bɛ da̱k ɛlɔ̱ŋ bɛ te ni baaŋ. Ba jɛ ya̱r ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci Kuäär ni Kuoth cɛ riɛt ɛmɔ cɛ lar. Mi wä kɔn lër piny yɔ bä kɔn kä min bi tuɔɔk kä ram min tuɔɔk da̱k kɛɛliw. Kɔn liŋ nin kä gök ni Yirmaya, kä gök ni Yirmaya cɛ tha̱a̱n cɛ lat ni ɣöö ba tha̱a̱n nath yuɔr mac in ca rialikä la bar mac puɔ̱nydɛ ba jɛ yuɔr thi̱n. Cieŋ dee kɛ tekɛ kam dɔ̱ŋ dee tuɔɔk kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n do̱do̱ ba jɛ dhil päl baaŋ bi tëk ni Cɛytan kɛ ruak kɛnɛ yiëë jiäknikɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ Cɛytan kɛnɛ yiëë jiäknikɛ ci kɛn bi riaw kɛnɛ i̱ diaal i̱ ci li̱w tɔ̱ni kɛɛl. But bikɛ te rɛy kɔk mi thil piny min ca gɔ̱r kä Nyuuth 21:13. Mi ya wä kɔak mi thil piny luɔt kɛ ni mi te a thil thurä mi gɔaa. A thil mi jɔc thi̱n, a thil mi jɔc thi̱n. A gua̱a̱th mi col a cuc nɛmɛ jɔc ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö jɛn ta̱a̱n bi tekɛ ɣɔw gua̱a̱th in ca nyin cɛ kɛ diaal in gɔw woc kä ca nɛɛ Kuɔth tin ca kɛn kɛ do̱ ca rɔ. Bɛ ɣɔw ci ni kɛ mi thil ta̱a̱. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi ŋot kɛ tëk thi̱n. Kä thilɛ mi bi yiëë jiäkni jɛ lɛ wurkä rin kɛ cam kɛnɛ cuec ciɛ ti ram mi wä kɛnɛ go̱r. Imɛn lɛt kɛnɛ tɛmɛ ŋot kɔn kɛ tëk. Bɛ la gua̱a̱th mi bi gua̱n jiäkni kɛnɛ yiëë jiäkni kɛ tëë ciaal dee ci kɛn kɛ ku lɛt kärɔ̱ kɛn kɛ car kɛ. Jɛn ca gɔ̱r kä Nyuuth i̱ ba jɛ yiɛn kɛ kuat mi dhok dhok. Kuat ɛmɛ luɔt kɛ ni cieŋ tin ba lɛt kä jɛ. Ala cieŋ tin jiäk tin bi jɛ gaŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cieŋ tin bi jɛ piny luar kɛn cual kɛ tɔ̱ kuat mi dhok dhok mi cɛ dee luäŋ put. Kɛ mi wä Kuoth nyin kɛ diaal tin cɛ jek. I̱ ja wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä gɔw wä woc. Ɛmɛ nɛy tin tik bä tin cɛ mɛt. Bɛ kɛ jakä li̱w. Bɛ gua̱n jiäkni thil luɔt mi dɔ̱ŋ mi dee tik jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ thil luɔt. Kä thilɛ gua̱a̱th mi dee lɛ wä kɛ jɛ nhial gua̱a̱th in ca nɛy tɔ̱ nɔŋ thi̱n cɛ rɔ bi luäŋ. A liak tekɛ Kuoth kɛ yac mɛ. Kɛ ci gua̱n jiäkni cɛ kɔn bi guɔ̱ɔ̱r mi wä Kuäär Yecu kɔn woc rɛy dɛkɛ mi ciɛɛk mɛ. Cɛ rɔ bi luäŋ kɛ wä gua̱a̱th in te kɔn thi̱n. Kɛ cɛ rɔ luäŋ kɛ wä gua̱a̱th in te kɔn thi̱n ca cɔl i̱ jɛn ca jɛ yiɛn gua̱a̱th mi col col kä ca wi̱cdɛ niat thi̱n kä ca jɛ yiɛn kɛ kual mi dhok. Cieŋ tin ci tuɔɔk tin pen jɛ ta̱a̱ tin pen jɛ wä wëë nhiam kɛnɛ jɔk kɛ gua̱n jiäkni jɛl wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wil rɔ thi̱n kɛ ɣöö tëëkɛ ram mi bɛ jek pek ɣɔaa bɛ wä nyɔk jek pek kɛnɛ di̱t. Gɔɔ ram mi te nhiam ɣɔaa kä bɛ riŋ kä ram mi te jɔk ɣɔaa wëë ram mi te cueec kä wëë ram mi te dɛɛr ɣɔaa. Kɛn guäth diaal tɔ̱ diaal wi̱i̱ ni rɔɔdɛ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ nɛy tin dee ben. Ala nɛɛkɛ tin ba yuɔr bar mac kɛ jɛ kɛɛl. A liak te Kuäär Kuoth rɛy run ti ki̱th kɛɛl in ca lar. Te nɛy tin ca kɛn tekɛ ro̱l nhial kä te gua̱n jiäkni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ jaak tin ca mɛt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yuk doth la mi jiääk kɛn. Run ti ki̱th kiɛ run ti bath dhɔr min ca gɔ̱r Baibol. A liak tekɛ Kuäär Kuoth kɛ cɛ yac mɛ kam kɔn kɛn gua̱r ni tuɔɔk canɛ tɛ̈ mɛ ŋa̱c kɛ ci ruac Kuɔth a lat kɔn ɣööŋ a wi̱c muɔ̱ɔ̱n a gɔaa mɛ mɛ nɛn kɔn mɛ gɔaa kɛ lat ni. Ce̱tkɛ min ci kɔn ɔ liŋ ni wän kä Jeremiah ca lat kɔn Isaiah ti nɛn kɔn kɛ tɛ̈ ti nɛn kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin gɔw ɛlɔ̱ŋ tin ca lat naath. Amäni nyin cäkɛ pɛm tin barbar kɛ pɛm tin di̱t, yet tin barbar kɛ bar tin di̱t. Duel tin ca lat tin tekɛ maan. Kumä ni tin ci cop ɛlɔ̱ŋ. Kup ri in tin barbar. Guäth diaal tin tɛth lɔc nath tin gɔw ɛlɔ̱ŋ. Tin mɛr kɛ wäŋ kɔn kɛ tɛth lɔaac kɛnɛ gɔɔy mi di̱i̱t ɛ thuɔ̱k pa̱ny. Ci raan kɛ lat kä gɔw kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw ca ŋɔ̱ɔ̱n diaal lat thi̱n. Duundɛ ɣöö mu kɛ rɛy run ti bath dhɔr kɛl ca lat kɔn ti ɛ gök wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba da̱a̱y kɛɛliw. Cɛ bia da̱a̱y kɛ ɣöö thilɛ naath thi̱n kärɔa ti tëk. Ba da̱a̱y bɛ kɛ ɣöö kɛn gɔy diaal i̱ kok cak tin guic kɔn kɛ gɔɔy ɛn ca lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bikɛ thil. Thilɛ gaak mi gɔaa mi bi nɛn. Thilɛ pɛm mi gɔaa mi bi nɛn. Thilɛ yiër mi gɔaa mi bi nɛn. Thilɛ kuri mi gɔaa mi bi kɔn ɛ nɛn. Thilɛ duel mi bɛɛr mi bi ŋuth thi̱n. Thilɛ cäŋ. Thilɛ pay. Thilɛ kuɛl. Thilɛ buay. Thilɛ jɔm mi gɔaa. Kä thilɛ pi̱w ti gɔw ti lony. Ca lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ la dɛɛ pekɔ kɛnɛ pekɔ. Go̱o̱kɛ cɛ guic nhial thilɛ diit, cɛ piny guic thilɛ naa. Muth rɔn. Run ti bath dhɔr kɛl banɛ te rɛy tɛth lɔaac kɛɛl kɛ kuäär rol nhial. Mɛni mi ci run ti bath dhɔr kɛl thuɔ̱k. Kɛ gua̱n jiäkni te rɛy däkä mi jiääk ɛmɔ kɛ run ti bath dhɔr kɛl. Thil ram mi lɛl ɛmɛt ko yɛn i̱ diaal ji̱ nyuɔɔni. Cakɛ pal wä bik li̱w. Jɛn kɛnɛ jaakɛ kärɔ. Bikɛ ku wiɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi thil ram mi jɛ kɛn thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn in ca lar ca gua̱n jiäkni yɛn kɛ kuan mi dhuk dhuk. Bɛ te rɛy cieŋ ti bɛc bɛc ɛ tini. Kä cɛ rɔ bi lɛ luäŋ dee a kɔn guɔ̱ɔ̱r. Gua̱a̱th in ca kɔn naŋ thi̱n kuɔ̱ɔ̱r. A liak ti kuɛn Kuoth. Wä bi dɛɛk ɛmɛ thil ben ce̱tkɛ gua̱a̱dɛ. Ba kɔn jakä leny raar ɛ rɛy waamɛ. Kä ca kɔn bi nyɔk guuri gua̱n jiäkni. Ba jɛ yɛn ɛ bɛ car kɛnɛ jakä kɛɛl ɣöö ŋu mi jiääk mi ci kɛnɛ lät. Kɛn tukdɛ kɛn guuri kɛɛl ɣöö bi kɛn guic. Kɛ run ti bath dhɔr. A liak ti kuɛn Kuoth kɛ mɛn ci Baibol. Pal ci lo̱ckɛ tɛth kuäär nhial kɛn piny kɛ ɣöö ci network luɔc jɔk. Ŋäcnɛ ruacnɛ kɛ jɔm kä ŋäcnɛ ŋotdɛ ti kɛ lua̱ŋ kɛ jɛn jɔm mɛ. Gɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuoth daa kɛ ɣöö ŋi̱i̱ci nɛy kɛ mɛn bi tuɔɔk rɛy tɛɛkɛ ɛn te nɛy thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱th bi luny kɛ ji̱ jɔk. Kuän jiäkni min ci nɛy guic diaal yak kɛ run ŋuan tin ɛ pɛrɛ yieenä mi ce̱tkɛ min ci ruac ji̱ lar. Gɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋäcnɛ rɛy run ti bath dhɔr kɛl cɛ nɛy bi guɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th ɛn wee thi̱n. Ba jɛ dhil yieen kɛ run ti bath dhɔr ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cin mi rɛl. Lɔcɛ tɛth kɛ ɣöö ci nɛy nɛmɛ nɛy nɛmɛ ŋa̱ckɛ ruacdu mi rɛl rɔɔdɛ. Bo̱th nɛy gua̱a̱r in kɛ ɣöö bi cɛr gɔ̱rɛp kɛ bakɛ wä nhiam kɛ ŋäc kä tin kui̱ nɛy kɛ rɛy ruany kɛ tɛl kɛ rɔɔdiɛn. Bo̱th ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r ŋa̱th cu di cu kuäär. Amen. Amen, amen. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan. Yes. Gua̱n jiäkni kɛnɛ jaakɛ ci kɛn bi lɛ tekɛ nɛy di bi kɛn kɛ on anymore. Yeah, ba world bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba desolate. Thank you ɛlɔ̱ŋ kɛ ci kɔn lead kä that lesson kɛ cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱diɛn. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan. Amen.